Nasze baby w Europejskiej Unii. Które w tej telewizji cięgiem mi tu plikowali, co jo, i wszystkie Poloki pomboczka za szłapy obłapili, łobi mali choby lipsta na wiosna we stodole. A tak kiesik suchom u Petra we szynku dwóch mądroków było sprawy. Dziś, Antek, teraz co my ino do tej Europy wleźli za roski, będziemy się mieli lepsi, pra? Go do jeden, tylko szus Edek. A psin co, prawda go do glacaty Antek. Dawniej to mi było to lepszy. Ja, padosz to za komuny ci było lepszy, a po jakiemu z kulicego? A dyć z kulitego ty giździe diosecki co robił chnet 30 lat moczy, a ku temu ze 20 kilo chudszy. No i tak by się byli wadzili, kiedy nie inszy Karlus widzieć, co zawdy jakiś ich widz znajdzie, zawdy coś ich szykownego, spaszownego żytnie. I napoczną. Słuchajcie, Makaroniusz, Żabojat i Pepik zicnęli się we szynku przy piwie. No, jejno przy piwie. Tak po 4 rajach napoczyno Italianiec. Wiecie, chłopy, jak się chyci naszo dziołcha we pasie, to ci się palczyska zczasną i wzawrzą do kupy. I to nie z kuli tego, co mamy takie długie palcyska, ino bestuż, i że nasze dziołchy są tylko szlangowe, są tylko cienkie we pasie. Godo Żabojat. Nasze frele, kiedy się siedną przy szynkwasie, na tych wysokich stołkach, to sięgną szłapami aż do ziemi. I to nie z kuli tego, że te stołki są tylko małe, ino bestuż są mam tylko długie szłapy. Możecie go dać co chcecie, pado na to Pepik. Jak ja wylazuję rano do roboty, to się zawdy klepna moja staro pożyci. I kiedy przylazuję ze gruby, to jeszcze ci się pół jej półżytki huśtają. I to nie z kuli tego, co ona ma tylko srogo żyć, ino bestuż i się ją tak krótko robia. Oj, więc pioku.